Jamaica is unique and beautiful. Come and take a tour with me. Like, share, and subscribe to my channel. Yes, some people seh, so when yuh come a Santa Cruz, pon di back road, beside di gas station, pon di back road deh, can check out mi coconut bredrin. Yeah, man, so yuh know seh coconut good fi yuh heart, so man, give yuh a talk, see yuh, yuh know. Big up unuh self. Yeah, man. Buy ting dis, yuh know. Buy coconut water, yuh see mi? Right pon di bypass, if yuh pass di Total gas station, Gas Mark, come pon di bypass road, a mi dat. Yuh fresh and best coconut dem. Every day. Freshest. See deh? Right away, people. Ready done. Man, nah fi do nothing more. So yuh nuh big up nobody pon di channel? Oh, big up. A weh yuh a seh, man? A whole heap a friends, man. Too much. Step one, big up demself. Maxwell Construction, yuh know weh go. Yeah. Yeah, man. Big up mi climber friend. A him do di climb. What yuh mean, boss? Mi know seh nuh easy fi climb a coconut tree, yuh know, so yuh see every man do dem work. Yeah, bless up yuhself, see? Yeah, man. Bless up. Yeah, man. Manners and respect. As mi seh, Maxwell Construction. Yeah. Step one. Eddie Hines. Whole work. Manners and respect. A long time mi know dem, man, yeah. Friend fi life. Yeah, man. Killer lights. Fi di Wi-Fi and everything. Done know. Yeah, man, a fighting, yeah? Yeah. Man. Yes. Big up, boss. Big up yourself. Cool.